Malone bethina into endiyiqhubekileyo. So usister wami uthi kuma yesana ikhona i-challenge oqualifya kuyo, at least yabo ndidla ngokhalaza mos ndithi hayi ezi challenges andiqualifyi kuzo. Khona bendiyithanda gqithi sithi ke pretty little baby. Oh, I love this challenge, right? But ke wena andikwazi ukuyenza because andiqualify, right? And then she's like, I finally found the challenge oqualifya kuyo. Ndicela niyimamele guys le ngoma. I am so disappointed because kuthe ndizawuqualifya kule challenge and ndiqualifya nyhani, yabo. Oh, simincile singani impondo zomkakho, simincile simincile singani impondo zomkakho, simincile simincile. And ndiqualifya nyhani, like akaxoki ndiqualifya nyhani, but yazi into endiyaziyo ukuthi azinhlungwanga and ndiyakwazi uhlala ngazo phansi. So sendizixolisa ngaloo nto yabo, ndiziduduza ngaloo nto ndithi you know do okusalayo kwapho ndingafiki khona. Guys, I don't like this. Cela nize nee-challenges eziqualifya kuzo, please. Cela nisizamele nathi, at least nathi guys sibe ngabantu, yabo.